Komið heil og sæl. Við heilsum ykkur hérna að austan. Það fjölbreyttur þáttur framöndan hjá okkur í kvöld. Við heimsækjum hjónin Eymund og Eygló á Vallanesi. Þetta fyrsta sinn sem byggt hús þar sem allir burðaviðir eru úr íslensku timbri. Þannig þetta söguleg bygging. Smökkum Hákarla Vopnafjörði sem vel við hæfi þar sem þorrinn á næsta leiti. Það búið að vera óvenju gott tíðarfar. Og þar alveg þetta ætti hákvættin að vera mjög góður. En við hefjum leikinn á Egilsstöðum þar sem við heimsækjum snapptjátt stjörnuna Sigrún og Sigurpáls. Ég býð alla þessa, veit ekki hvað eru mörg sem eru nýjan inni. Velkomin. Snapchat, sem eitt vinsælasta snjallsímaforrit í dag, gerir fólki kleift að deila sín á milli myndum eða myndskeiðum sem vara einungis í 10 sekúndur. Yfir 100 milljónir manna nota forritið allan heim og Ísland þar engin undantekning. Einn vinsælasti snappari landsins Sigrún Sigurpáls á Egilsstöðum og þekkja margir hann gegnum forritið. En hver hún? Bara ósköp venjuleg húsmóðir, sko. Ég að norðan. Og ég sko menntaður einkaþjálfari, ég starfa reyndar ekki við það, en svo vinn ég við þrýf og bara í fullu starfi hérna á heimilinu við að sinna börnum. Hvað gerirðu í frístundum eða eitthvað frístundur? Sko, frístundina mínar fara í það að ég að þrýfa og ég að snappa og ég skrepp norður til foreldra minna og það svona það sem ég geri aðala. Og fornleifa ykkur eftir? Já. En fer ekki mikill tími í þetta? Rosalega mikill tími, sko. En maður þarf samt að læra að leggja frá sér símann. Af því að, þú veist, fjölskyldan náttúrulega það mikilvægast að Snapchat ekki í fyrsta sæti, sko. En þetta náttúrulega hellingsvinna á bakveg þetta. Maður með marga fylgjendur og maður þarf að svara alls konar spurningum allan daginn, sko. Þannig að þetta alveg tímafrekt, sko. Já, já, já. En hvað segir maðurinn við þessu? Það bara, hann bara mjög jákvæður, þú veist, gagnvart þessu. Hún finnst ég stundum svolítið svona leiðileg við hann, sko, hún finnst ég alltaf vera að gera eitthvað grín á hann, sko. En það bara, svo hlægjum við því eftir á, sko. Já, já, Nú vil ég ekki allir hleypa fólki svona inn í sitt daglega líf, en af hverju ákveð hún að gera það? Ég ætla þetta sé ekki, þú veist, að einhverju leiti einhverju athyglisíki, sko. Ég hugsa það. Svo hérna var ég bara hérna heim í fæðingarólfi og leittist eiginlega bara svolítið, þú veist, svona ekki það að það alveg nóg að gera, en mér svona langaði bara að prófa þetta, þú veist, þannig að ég ákvað að slá til og bara, það var, byrjaði bara hérna heima að ég prófaði að tala við símann í fyrsta skipti og mér eru aldrei finnst því að jafn kjánaleg eins og í fyrstu vídjónum mínum, sko. Og hérna ég með krukkur inn í ofni og ég setti bara ofnin á blástur. Þrífráð hafa verið hennar aðalsmerki og á mörgum heimilum farið að hennar ráðum. En var alltaf markmiðið að fara þá leið? Nei, þú veist, ekkert endilega. Þetta er samt bara hluti af mér. Þú veist, ég hef alltaf verið svona, alltaf að þrífa á eitthvað og svo bara fór maður að sjá það hvað það mikill áhugi fyrir því. Þannig að það einhvern veginn svona ósýlátt vindur upp á sig því að maður náttúrulega reynir líka að gera það sem að fylgjendum finnst skemmtilegt að sjá og svona, sko. Og þrifin eru bara rosalega vinsæl, það alveg þrifráð, sko, fólki finnst voðalega þægilt að fá þrifráð og ég svara spurningum sko, bara allt frá því hvernig þú þrifur flísarnar í sturtunni yfir í að hvernig hún kert af þessu úr gardinu, sko, þú veist, þannig að það alveg alls konar og stundum þarf ég sjálf að googla bara til þess að svara, já, þú veist, ég fer alveg út í það, sko, að hérna reyna að finna svör ef ég veit þau ekki. Ég búin að fá ótal mörg skilaboð sem að hljóma öll eins. Að ég setja nælonsokk framan á ryksuguna þegar ég ryksuga undir einhverju. Er fólk á öllum aldri báðum kynjum að fylgjast með þér? Er þetta einhver ákveðin hópur sem stærri en hinn? Þetta náttúrulega kannski, þú veist, þetta meira konur heldur en karlmenn. Það alveg þannig, en það samt alveg fullt af karlmennum líka fylgja mér, sko. Nú eru nokkrir vinsæli snappara hér á landi. Myndast einhver vinatengsl? Það algjörlega þannig, þú veist, og ég búin að kynnast alveg ótrúlega mörgum öðrum snöppurum, þú veist. Bæði stelpum og strákum, sko, og bara, náttúrulega, mín fyrirmynd einn af stærstu snöppurunum á landinu, sko, og hún hérna frá Eskifirði, hún alveg yndisleg og við bara tölum saman nánastu hverjum degi, sko, þannig að það alveg fullt af svona
góðum tengslum innan snapp heimsins, þú veist, það eru sem betur fyrir langflestir vinir, sko. En eins og ég búin að fá ótal skilaboð, þetta náttúrulega segir miklu meira manneskjuna sem að lætur svona út úr sér heldur mig. En þegar þúsundir manna eru að fylgja þér, þá hljótur eitthvað illindi líka. Það verður náttúrulega aldrei hjá því komst. Það bara, þú veist, konur geta alveg verið konum vestar en líka bestar skiluru og ég hef alveg lent í einu atviki, þar sem að, já, voru leiðindi. Svona á opinberum vettvangi. Já, já, það er bara, þá bara, hérna, þú veist, hunsa maður það bara og heldur áfram. Getur hver sem er orðið vinsælt snappari? Já, ég held það. Þú veist, það er bara, þú þarft að vera samkvæmum sjálfum þér og hafa metnaðin í þetta og bara koma þér á framfæri og svo byrjar þetta, þú veist, boltin að rúlla ef þú ert að fíla, þú veist, ef fólk er að fíla það sem þú ert að gera. Ertu að fara að gæsa mig eða hvað í gangi? Svo rosalega vinsælt eins og til dæmis þegar maður tekur svona, það sem kallast svona raunveruleika tal eða svona, að maður kannski talar einelti eða maður talar einhver svona málefni og þá fær maður alveg rosaleg viðbrögð, þannig að það kannski ekkert eitthvað svona eitt sérstakt sem að hefur vakið eitthvað hvað mest viðbrögð, sko. Það bara svona aðalega þetta þegar maður að tala einhver málefni eða. Koma fylgjendur reglulega inn eða margir í einu? Það svolítið misjamt, sko. Þetta er tvær leiðir til þess að fá eða þegar koma margir inn einu, þá veit maður það annarkvort var einhver annar snappari að mæla með snappinu þínu eða þá að það þráður einhvers þar á hópum á Facebook, það sem hefur verið að mæla með þér. En annars þetta síðan bara svona einn og einn í einu alltaf yfir daginn, sko, að koma inn og þá það meira svona, viðst, vinkonan sem situr hliðin á vinkonu sinni sem eru með því á Snapchat og viðst, ákveður að það, sko. Sigrún hefur verið dugleg við að kynna ýmsar vörur, en eitthvað eitt sem hefur skarað fram úr? Það eru náttúrulega ilmkúlurnar sem að, hérna, ég einhvern tíma nefndi bara, svo, þú veist, ég fór nú bara að segja, sko, að, þú veist, ég ætti einhver ástasambandi við ilmkúlurnar, þú veist, af því að þetta snilda setið í þvottin sinn og svo fór ég að fá spurningar og fleiri spurningar, þannig ég fór að fara yfir að svona hvernig ég myndi nota þetta og svona og þetta hefur bara undið upp á sig og þessar ilmkúlur eru ekki eins og fáanlegar á landinu lengur, það einhver önnur típa núna. Þannig að, hérna, það varð algjört æði í kringum það, sko. Hvenær getur hún fundið sér tíma til að sinna Snapchatinu? Sko, ég myndi segja að væri frá svona 10 á kvöldin og til svona 3 á nóttinni. Ja. það er svolítið þannig. Ég náttúrulega get í rauninu litlu sint fyrir en að börnin eru sofnuð og kannski ég með nokkra vörur sem ég ætla að sína eða ákveðin þrifráð sem ég á eftir að taka fyrir eða langar að taka fyrir og þú veist, stundum ég vakandi allt og lengi, þú veist, af því að þetta eini tíminn sem ég hef og ég fer að fá skilaboð í kjölfarið og þetta svolítið svona, þetta ég svolítið náttfall, sko. Langbæsti skáin og fæst í Arion banka. Hverju fylgist þú með á snappur? Ég náttúrulega fylgist, sko, á hverjum einasta degi með snapp vinkonu minni, hérna henni Guðrúnu vegu. Og ég meiri sér var með snappi hennar þegar hún giftis í sumar. Þá leið mér eins og ég væri stórstjarna, sko. Þú veist, var bara komin hann inn á 12.000 manna snapp, sko. Það var það rosalegt. Svo fylgist ég með, hérna, strák fyrir norðan sem heitir Binni Glý. Hann alveg frábær og ég fylgist með stelpu sem býr út á Spáni sem heitir Hrefna Líf og þetta alveg svona alls konar fólk sem ég fylgist með, sko. Ef hún gengur frá öllu dóttinu sem hún varst að bera inn í stofu. En kom ekki dagar þar sem hún leggur síman bara frá sér? Bara mitt líf ósköp venjulegt eins og allra annara og það geta alveg komið upp. Atvik eða atburðir, þannig að þú veist, maður ekki í einu einasta stuði til þess að taka upp síman, sko. En fer þá fólk að reyka eftir þér? Já, fer svona kanna hvort það sé ekki allt í góðu hjá manni og þú veist, þú veist, ég fæ oft svona bara viltu please fara að setja eitthvað inn á Snapchat. Ég verð að fá að sjá eitthvað, sko. Þannig að það alveg ákveðnir aðalar sem fylgjast með manni á hverjum einasta degi og bíða eftir að maður setja eitthvað inn, sko. Ok, ég er ennþá vakandi, ég var að sko story og það var einu að benda mér á, þú veist, af hverju hét hann ekki Baltasar Kormákur? Sko, ég veit að ég er ekkert að fara eignast annað gæludýr neitt á næstunni en Róbert kominn til að vera af því að þú veist, maður þarf hann ekkert að hafa fyrir honum, hann ótrúlega róleg típa, sko.
Hjá hjónunum Eymundi og Eygló Björk í Vallanesi á Fljótsdalshéraði er lífleg starfsemi í matvælaframleiðslu, skógrækt og ferðamennsku. Vallanes er þekktast fyrir vörumerki móðir jörð sem að sérhæfi sig í lífrænni ræktu. En hvernig hófst þetta alls saman? Já, ég nú miklu leiti alinn upp í flögu í Skriðdal, fekk að sveita barkdýruna og ákvað að vera bóndi þegar ég var bara 6 ára. Og síðan fór ég erlendis að undirbúa mig svona í skóla lífsins, var í Noregi og Svíþjóð og Englandi að vinna með búskap. Og síðan kom ég hérna austur og byrjaði að leita jörð. Var náttúrulega að leita jörð sem að væri með húsum og tilbúin til búskapar. En það voru bændur hérna í kring sem að þekktu mjög og voru búin að benda mér á vallana sem ég líst náttúrulega ekkert að þetta því að hér var ekkert engin tún, engin ræktun og engar notaðar byggingar. En samt enduðu við í Vallanesi sem betur fer því að þetta er þvílík kosta jörð og hefur verið alveg gífurlega gaman að rækta þessa jörð. En við það að rækta þessa jörð þá varð ræktunamaðurinn sterkari í mér þannig að 10 árum seinna hætti ég mig kýrnar og sneri mér alfarið að lífrænni ræktun og grænmeti og korni. Móður jörð verður til einhvern tíma á 8. áratugnum. Þá byrjum við að selja kartöflur og korn undir þessu merki og það var nú ekki venjulegt þá að bændur væru með vörumerki þannig að það þótti nú svolítið merkilegt á þeim tíma. En við höfum alla tíð verið stolt af því sem við erum að gera og viljum bara fólk viti hvaðan hlutinni koma. Til að byrja með var áherslan á grænmetisræktun og síðar byggræktun. Þegar ég var í grænmetunum þá var til að sá ég þetta voru rosalega sveiflur. Sko. Við erum með alla tekjurnar á hausti og náttúrulega gambling eins og útiræktunni er bara. Og byrjaði nú að rækta kort fyrir kýrnar en síðan kom þessi hugmynd að markaðsetja þetta sem til manneldis. Og þá byrjaði þetta starf að fara til Reykjavíkur á veturna og gefa fólki morgungraut Gabriels og byggbrauð og ýmislegt úr byggi. Og það hefur borið bara gífurlegan ávöxt, góðan ávöxt, því að nú bara fullt af fólki sem að borða bygg og til dæmis segist að hætta að borða hrísgrún, borða bara íslenskt bygg í staðinn. Svo 2004 þá hannar Þórundóttir mín buffinn með mér og það var semst raunlega bara að hugsa til þess að koma með einhverja heilsásvörur til þess að stabilisera reksturinn. En síðan náttúrulega kemur góðærið, þannig að þá var allt flutt inn. Sem mun kannski gerast í dag aftur. En síðan í kjölfar kreppunar, ég segja kreppan og Eygló, konan mín, séu kannski það besta sem hefur komið fyrir mig og móðir jörð, því að þá förum við virkilega Eygló er mikil matarmanneskja og hérna, hefur vann í matarbransanum áður, bara flytt inn góðan úrvalsmat frá Ítalíu og hérna þaðan. Og þá hefst þessi þróun, sem tjötneginn, sulturnar, hrökkjöksið og núna síðast súrkálið. Eygló Björk er mikill matgæðingur og hefur að mestu séð vöruþróunina í Vallanesi. Þetta er sem sagt hrökkbrauð úr byggi og heilhveiti. Mm-hmm. Og hérna erum við búin að bragðbæta það með kvannarfræjum. Það við reynum alltaf að nota bragðin úr umhverfinu til að gæða matinn svona meira bragði. En síðan förum við ólíka leiðir í því að varðveita grænmeti, þannig að maður getur nú líka sett eitthvað ofan á kexið eða haft með matnum. Og við erum að pikla, gerum tjötni og notum þarna rótargrænmeti sem vex vel á Íslandi eins og rófur og rauðrófur. Rauðrófur gló eru margir farnir að þekkja en hún var svona sérstaklega hugsun sem meðlæti með eins og hangikjöti og öðrum hátíðamat. Og passa bara vel með eila öllum kjötréttum og líka gott að setja með eggjakökum og sumum ostum. Og hérna erum við sérstaklega búin að baka grænmetið með lauk og eplum og kryddum og fáum bara svona skemmtilegt meðlæti og hérna notum við þess að etik og rásykur og bökum til að varðveita það. Svo þetta svona aðferð sem að við erum líka tilengangur í varðveislunar græmitinu, það að sýra eða gerja. Þetta svona gömul og góð vinslu aðferð sem að reyðja sér aftur til rúms svona fyrir þær sakir hvað hún skilar heilsusamlega mat. En hérna, það kannast nú margir við súrkál, þannig að þetta er gamla upprunulega fyrir til að búa til súrkál sem er sérst bara bæta örlitlu salti saman við kálið. Þá framkallar það ákveðin vökva, er sérst bara vökva og hérna, við látum síðan grænmeti gerjast í þessum vökva, í eigin sama, í nokkra vikur, fangar til við pökkum í. Og með þessu móti þá viðhaldast öll vítamín og steinefni sem að grænmeti býr yfir. Og pluss það að það verða til mjólkusýru gerlar eða góðir gerlar sem við vitum núna að við þurfum fyrir meltinguna. Góð melting er undirstaða bara að heilbrigðum lífstíl.
Segja má að hjarta vallanir sé litla verslunin sem vígð var í desember, en húsið byggt úr öspum sem Eymundur plantaði sjálfur fyrir 30 árum síðan. Það var arkitektinn Albin Þórðarson sem að hvatti Eymund og Eygló til að byggja þá úr eigin viði og úr varð að hún teiknaði húsið fyrir þau. Og það vill nú svo vel til að ég og son, Gabriel, sem er skógarhögsmaður og þannig að við höfðum skógarhögsmanninn og við höfðum trén, þannig að það var bara hafist handaðum að saga niður tré og síðan farið með þau upp á Hallónstað þar sem þau var flett og þurrkuð og allt komið í gang. Húsbyggingin sannkallað fjölskyldu verkefni, en Þórunn dóttir Eymundar sá alla innanhúshönnun ásamt hönnunarteyminu sínu Rósambó. Já, þetta fyrsta sinn sem byggt hús þar sem allir burðaviðir eru úr íslensku timbri. Þannig þetta söguleg bygging fyrir byggingasögu landsins en einnig bara mikið og gott statement fyrir íslenska skógrækt. Ég segja að nú tíminn komin við eigum orðið tré sem duga í viði, innviði til þess að byggja svona hús. Ég náttúrulega kem hérna ungur bóndi 1979 og 83 byrjaði ég að planta skjólbeltum. Þá var ég raunverulega bara nema land hérna í Vallanesi. Þetta var algjörlega, það var engin ræktun og engin tré. Það hafði ekki verið bóndi hérna í 20 ár, þannig að þetta var mjög nakið og kannski þarf á að búa til skjól. Þannig 83 byrjaði ég að planta skjólbeltum. 86 plantaði ég þessum öspum sem að þetta borð og allt húsið raunverulega byggt úr. Og 89 byrjum við í nytjaskógrækt. Og þaðan kemur lerkið sem hérna í gólfunum og pallinum úti. Þannig að þetta algjörlega heimaræktað hús. Þetta hús svona í aðra röndina líka tilraun til þess að upphefja öspina til að vex og virðingar. Ég segi að hún hefði orðið fyrir miklu einelti. Fólk talar ösp eins og eitthvað rusl og öspin aðstæða fyrir. En þá náttúrulega menn sem plöntuðu öspinni og heldur kannski eitthvað væri sumablóm, ég veit það ekki. Hún að víða allt og nálægt húsum og þar að leiðandi náttúrulega til vandræða. En málið að ösp mjög góð viður. Í Vallanesi bóði upp á ýmsa matarupplifun og þjónustu við ferðamenn yfir sumarmánuðina. Fjölbreytt form heimsókna fyrir hópa sem hægt að sér smíða eftir þörfum hvers og eins. En af hverju ferðaþjónusta? Það gerist náttúrulega mjög fljótlega þegar ég byrja með lífræna ræktun og skjólbelti að ég verð svona eitt af undrum veraldar. Þannig það fara að koma hingað með rútufarma fólki til að skoða þennan bónda, hvað hann eiginlega gera. Og þannig að það sem að við höfum verið að gera raunverulega alveg síðan þá hefur vakið athygli og fólk hefur vilja að fá að koma til að skoða það. Þannig að það raunverulega kallar þá á bara að gera það að búgrein, bæta því við. Þannig að við erum að hanna móttökur fyrir fólk með skoðun og smakki. Við ætlum ekki að vera neitt stór í þessu en við viljum hafa aðstöðu fyrir fólk sem vill koma hingað og njóta staðanins. Ég segist vera með göngustíga fetis. Ég að gera göngustíga hérna út allt nes inn á milli skjólbelta og engin veit að mér. Og ég vil einmitt að fólk fá að njóta þessa umhverfis og þessa andrumsloft sem ég vil skapa. Sjálfum finnst mér svo bara eins og ganginn í heilaga byggingu að ganginn í skó og ég vil deila því með öðru fólki og við viljum sem sagt selja upplifun. Við erum ekki að keppa við gistingu sem svona yfir blánóttina heldur að fólk komi og njóti staðarins og slaki aðeins á. Og ég alltaf voru rosalega ánægður þegar fólk kemur hérna alveg að deyja úr stressi á hringnum seint að kvöldi og vill fá að borga því alltaf verið farið klukkan sjö. En ef við gista hérna inn í skóginum í litla tréhúsinu þá er ég kannski ennþá sofandi hádegi daginn eftir og þá finnst mér tilgangur vera náð. Nú líður á Þorra, en þá eru Þorrablótin haldin viðsvegar landið. Eitt af því mikilvægasta í Þorrabökkunum Hákarlinn. Við fórum í Hákarlahjallinn hjá Reyni Björgvísinn á Vopnafjörði og tókum stöðun á verkuninni. Þessi þunni hákarlinn orðin tilbúin, en sá þykki hann verður ekki nóg hanginn fyrir en eftir áramóll. Veður og vindar hafa sitt að segja í verkun á Hákarli og má segja að síðustu mánuði hafi tíðafar verið óvenjulegt. Já, það er búið að vera óvenju gott tíðafar. Já. Og það er alveg að þetta ætti hákvættin að vera mjög góð. Og það sem ég er búin að smakka á honum, það er bara frábært. Þetta er ekki tíðafar sem þið eru vanir? Nei, engin er vanur svona góðu tíðafari. Það er alveg sama hvort er til sjáar að sveita að þetta er búið að vera eindæma gott veður. Tíu stegi hitti núna og regna? Já. Hávetur. Hávetur? Já. Er þá ekki hákallinn tilbúin fyrr en vannar? Jú, hann er það sko, en yfirleitt þykja hákallinn hann þarf að hanga í 2-2,5 mánuð sko. Þessi er ekki búin að hanga nefn í, hann er ekki búin að hanga nefn í 6 vikur.
Eftir að hafa skorið hákarlinn, þá hefst verkunarferlið. Eftir að ég kem með hann í land á sumrin, þá setjum hann í fristir og geymum hann í fristir þangað þegar flugutíminn er búinn. Því að það er alltaf hætt á því að maður fái maðk í hann. Að maður er svona misi seint á ferðinni eftir í hvernig viðrar. En það slapp alveg til í haust. Ég fekk engan maðk. Nú, þar lætur maður hann liggja svona helst í kringum 40 daga. Ég hef nú pröfað að láta hann liggja lengur, sko. Maður hefur heyrt talað mikið lengri tíma en mér hefur nú ekki fundist að vera til bóta. Og þá var hann tekinn, eftir 40 daga cirka, þá var hann tekinn og hengdur upp. Og þá er venjan að fara að smakka á hann svona eftir tvo mánuði. Já, maður fer að narta í hann, þunna hákarlinn fyrr. Já, já. Hreinn verkar og vinnur hákarlinn sjálfur, en selur svo heilabeitur eða skerðar sjálfur niður í bita tilbúna til sölu. En hvar eru aðal kaupendunir? Aðal í Reykjavík. Já. Það eru svona nokkrar verslanir sem eru búin að vera fastir kúnar í mörg ár. En þorrablótin? Já, já. Ég náttúrulega segi þorrablótinu hérna fyrir hákarlinn, hefur gert í nokkur ár og á í kringum okkur, hér að því aðeins. Og þórsefningar hafa verið að fá hákarl frá mér. Ég fór fyrst á hákarl að veiða með öðrum 1958 með albestikni hérna í Leiðarhöfn. Var á? Já, já. Við fengum nokkra hákarla. Ég reri með honum þar sumar. En? Herðu þá ég verið 14 ára? Já. Það er tæp 100 ár síðan. Já, þú hélst upp á 114 ára afmælið til daginn, ekki? Ekki alveg. Hákarlaverkun er ekki á allra vitorði, en þó nokkri leggja leið sína á Bryggjurland sinns þegar ég sjá nýveitan hákarl. Ég get sagt einhver skemmtilega sög að því. Þá var ég svipuðu viðtali og þetta, en ég var að skera hákarl á Bryggjunni og þú veist hvernig maður gerir það, maður sker kviðin frá fyrst og hryggurinn var upp á körum sem ég raðaði saman og ég segi við mælanda minn, jöfull er hann fallegur þessi, hann verður góður á þorranum ef hann verkast vel. Já, það er vonandi, segir hann, en bendir á kviðhákarlinn sem lá á bryggjunni og segir, gerurðu svo súrkval úr þessum. Og ég átti nú svo sem ekkert svar við því, en þetta er hann að þó mér væri margt listalagt þá hérna, þá hefði mér aldrei tekist að gera kval úr hákarl. Þá er ekki fleira hjá okkur í kvöld, en þetta var síðasti nýji þátturinn í bili. Við komum fljótlega með nýja þáttaseríu. Bless, bless.